Izin. Hana payah peuturi droe Teungku, bèk neupeuturi droe jeuet. Poin-poin mantong peugah. Bacut na narasi bak lôn tentang Aceh. Jadi, lôn sebagai student di Brunei Darussalam, PhD, jinoe meulihat tanyoe takalon sudut pandang Aceh, bahwa dari segi peuneumpeue pendidikan, ekonomi, nyan meurosot, Teungku. Jadi, adak jeuet meunyoe narasi bak lôn nyoe bacut tentang bagaimana jinoe tabi pendidikan keu ureuëng Aceh, baik nyan pendidikan agama dan pendidikan umum. Jadi jinoe takalon lawan tanyoe lé di luwa Aceh, di Indonesia. Nyan awaknyan ka leubeh tinggi pendidikan ureuëng nyan ketimbang dengan pendidikan tanyoe. Jadi, meunyoe segi pendidikan tanyoe ka maju, ka berkembang, nyan insya Allah Aceh pun akan maju. Nah, kemudian lom, dari pendidikan nyoe, mungkin meunyoe di Indonesia, pendidikan yang dijalankan di Indonesia, nyan hana saban lagée dijalankan di luar Indonesia, lagée nanggroe Malaysia, Brunei. Ureuëng nyoe ditekankan keu leubeh keu teknologi, Teungku. Jadi jinoe kiban geutanyoe Aceh tapeusiksa ureuëng-ureuëng nyang basis di agama. Assalamualaikum Bang Bio. Lôn titip doa mantong untuk Teungku Fajri dan Teungku Hanif. Silakan, silakan. 2 minit, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal arda ja'ala dzulumati wan nur, summa allazina kafaru birabbihim ya'dilun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan Allah beugeuridha, panjang umur, beusehat walafiat, beugeudeungoe oleh forum dunia tentang hal persoalan Aceh. Inoe kheueh mantong, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan meunan, lagée Teungku Yusuf, lagée Teungku Rocky nyoe ka saban nyoe, ka neudong berarti cara ulée lôn keureuja. Terima kasih, Ibrahim, Teungku Rocky dan Ibu Yusuf. Yang lain kiban, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem nyang cukup lambong kepada Yang Mulia Teungku Fajri nyang teungoh geupeugah perjuangan di luwa nanggroe. Semoga beusehat sabe, beuseulamat, beutrok bak tujuan, bak bansigom Aceh beumeurdeka. Jadi, tameulakée sabe-sabe ureuëng nyang teungoh-teungoh peugah perjuangan nyang lagée meunoe beusehat sabe, beulam lindungan Allah, bék na keuh rintangan nyang rayeuk-rayeuk lé, bék na keuh timbul-timbul fitnah keupada peujuang-peujuang Aceh. Jadi, saban-saban geutanyoe meulakée uroe malam Aceh beubagaih meurdeka dan beuteuikot seureuta, beujeuet tameudong keudroe, beujeuet tapeudong keurajeuen droe teuh, beulagée masa Sultan Iskandar Muda. Jadi neutulông bansa lôn, bansa Aceh, Ortodok Plus nyan neupinah bak tuboh neuh. Ngat carông cara neuseumike. Meunyoe seandai jih Ortodok Plus nyan gadôh bak tuboh neuh, insya Allah Aceh nyoe meuseu hana lé Ortodok Plus bak badan neuh, Aceh nyoe bakalan meurdeka. Karena meunyoe mantong Ortodok Plus nyoe watée neuseumike, Aceh nyoe han meurdeka karena droeneuh bék fanatik deungon ureuëng, tapi beufanatik deungon peujuangan. Insya Allah, meunyoe tanyoe meusaboh hana fanatik lé ngon ureuëng, ka fanatik ngon peujuangan, beubeutôi-beutôi peujuangan nyang gét, bék peujuangan ateueh Indonesia, insya Allah Aceh akan meurdeka. Dan bahkan peujeuet ureuëng-ureuëng awai geupeugét segala sesuatu teuntang Aceh Merdeka nyoe sangat mudah karena ureuëng kon Meudoa mantong, meudoa mantong, meudoa mantong. Jroh. Berarti Apa yang jeuet ju? Jroh. Allahumma innaka rizqan halalan thayyiban. Jeuet cit, beurangkapeue jeuet. Yang penting doa mantong. Doa nyoe doa khusus doa malam nyoe. Kan ngon bahasa Aceh ju ngai teupeue ban sigoe Aceh. Bahasa Aceh ju, bahasa Aceh ju na iteupeue lé teungku-teungku Pancasila, aneuk keurape minyeuk nyan. Bahasa Aceh ju. Troh lam kantô PBB doa malam nyoe. Hana troh keunan ureueng nyan. Lanjut. Beutôi. Jroh. Neubi ya Allah beumudah keu perjuangan kamoe nyoe, neubi ya Allah keu beulancar perjuangan kamoe nyoe untuk Aceh merdeka, neubi ya Allah keu bansa lôn nyang mulia beubagah-bagah merdeka, neubi ya Allah beuanco keu ureueng nyang peuanco Aceh merdeka. Neubi ya Allah keu neulaknat keu ureueng nyang khianat ateueh Aceh merdeka. Neubi keu ya Allah keu neupeuanco beuna ureueng nyang khianat ateueh Aceh merdeka. Neubi keu ya Allah keu kamoe nyang teungoh beujuang Aceh beumerdeka nyoe beuseulamat iman donya dan akhirat. Neubi keu ya Allah keu gurée-gurée kamoe beuseulamat iman geuh donya akhirat. Neubi keu ya Allah keu neupeuanco beusirna ureueng nyang peuanco Aceh merdeka nyoe. Neubi keu ya Allah keu neupeusirna ureueng nyang khianat teuntang Aceh merdeka. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Terima kasih, terima kasih Teungku Fadli. Warih, Warih Rat, silakan doa. Ya, terima kasih kru, semangat, kru semangat, kru semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan dengan acara yang dihadiri oleh Teungku Fajri, Allah beri saboh jalan untuk beubeuh bansa nyoe. Beu Allah bri bansa Aceh nyoe beuteuhah pikeran untuk saban sabe na doa dalam seumayang bansa Aceh nyoe untuk nanggroe Aceh nyoe beubagah jeuet tateubiet dari peta cengkraman Indonesia Raya nyan. Saleuem mulia, saleuem takzim lôn keu Teungku Fajri. Assalamualaikum Teungku Fajri. Kamoe meudoa keu droeneuh sinoe beuseuhat, seuhat pikeran dalam neuemban neuduek bansa nyoe. Insya Allah dengan doa-doa para syuhada nyang ka awai geupeulikot tanyoe, mudah-mudahan ukeue nyoe peue nyang tarencanakan Allah bri mulia, merdeka bansa Aceh. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat. Terima kasih Teungku Bio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. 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 Izin Teungku Bio, lôn, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surah Al-Kahfi 10 boh ayat keu gurée Teungku Fajri dan Teungku Hanif di Jenewa, Swiss. Neukheun laju, neukheun laju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala alaikal kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubasysyiral mu'minina alladzina ya'maluna shalihati anna lahum ajran hasana makisina fiha abada wa yunziral ladzina qalu ittakhadallahu walada ma lahum bihi min ilmin wa la li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadziba. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala asarihim illam yu'minu bihadzal hadisi asafa. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Wa inna laja'iluna ma 'alaiha sha'idan juruza. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Idz awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah geupeujiôh fitnah Dajjal dan fitnah Dajjal akhir zaman terhadap Teungku Guai dan Yang Mulia Teungku Fajri dan Teungku Hanif nyang teungoh geupeujuang Aceh nyoe beumeurdeka. Mudah-mudahan bansa Aceh geupeujiôh dari fitnah Dajjal dan fitnah sihir akhir zaman yang merusak tatanan kehidupan geutanyoe bansa Aceh. Wa iza batastum batastum jabbarina kullu nafsin zaiqatul maut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Amin ya rabbal alamin. Sadaqallahul azim. Gét, terima kasih rakan sahabat nyang di miyueb neutulông share siat live streaming nyoe. Pat pih mantong bansa Aceh na ateueh rhueng donya. Keu keumus keu ipai jih cit share nama.